Išties giedokime mūsų Lietuvos valstybinį himną. Please remain standing for the national anthem of Lithuania. Pnawn da a chroeso I gêm ola sgorio o'r ffenest rhyngwladol yma. Cymru, dan 11 yn parhau â'i ymgyrch ragbrofol nhw I gyrraedd pencampwriaeth dan 11 UEFA gyda thaith I Lithwania. Tîm Rob Page, yr un cyntaf yn curo Lithwania neithwr dros y ffin. Buddugoliaeth bwysig yn fyna mewn ymgyrch galed hyd yn hyn. Dyma'r ail gêm o'r ymgyrch I Gymru dan 11. Wedi gêm gyfartal allan yn Nenmark, prif detholion y grŵp 2-1 oddi I Gymru. Ymddiheriadau am ymuno gyda chi'n hwyr yn ganol anthemau. Dyma golwg ar y dyfarnwr Rauf Chabarov o Azerbaijan. Dod o deulu o ddyfarnwyr ei dad a'i wncl hefyd yn dyfarnu. Chabarov yn brofiadol iawn am ddyfarnwr mor ifanc. Cymru wedi cael gêm gyfeillgar nos Wener I baratoi ar gyfer Lithwania. A dyma y tîm, mae yna ddau oedd yn rhan o brif garfan Lithwania nos Sul wrth iddyn nhw golli o 2-1 yn erbyn Serbia. Twtishkinas, chwaraewr ifanc erioed, I gael cap I Lithwania. A Remeikis oedd ymlaen fel eilydd am ei gap cynta fe erioed dydd Sul, nawr gyda'r tîm dan 11. Ni am cael eiliad o dawelwch ar ddechrau'r gêm. Yn dilyn trychinebau sy'n digwydd yn Morocco, ond dyma tîm Cymru. Luke Harris yn cadw I le am ei gêm gysylltiol cynta i'r tîm dan 11 oedd ein 1 o 5 cap newydd yn ebyn Liechtenstein. Rwbyn Colwyl yn un sy'n aros yn y tîm hefyd ar ôl sgorio 2 nos Wener. A dyna y munud I gofio am y rhai sydd wedi colli bywydau allan y Morocco. Hwn yw ail gêm Lithwania hefyd o'r ymgyrch. Colli o 2 gol I 1 a Kuchis o'n y llinell flan gath y gol gysur iddyn nhw. Disgwyl gêm anodd. Prynhawn yma Dylan Blaine sy'n ymuno gyda fi. Ie, diolch Ifan. Fel wnaethon ni sôn, ni'n credu i'r gêm gyntaf yn erbyn Denmark oedd yn mynd I fod y gêm anoddach a nath Cymru cael canlyniad arbennig allan yn Denmark. Heddi, ni'n gobeithio bod gyda'r tîm yn wedig sydd gael Cymru allan bydd heddi felly bach fwy cyfforddus I Gymru a dwi'n disgwyl buddugoliaeth yn y gêm yma I fod yn onest. Ie, ar ôl canlyniad mor gadarnhaol, fydde fe'n siomedig peidio gallu adeiladu ar hynna.
Oedd y gêm na yn erbyn Liechtenstein o Swener yn un oedd Matty Jones yn gweud bod wedi dewis yn benodol mwyn ymarfer yn erbyn tîm sy'n mynd i fod yn amddiffynol. A mi nathon ni ennill 4 gol i ddim. Ydy hwnna'n galonogol beth welais ti nos Wener? O, di yn sicr. Fel ti'n gweud, nhw'n amddiffyn yn weddol dwfwn yn erbyn Cymru yn y gêm yna, ond Cymru dal yn gallu cael y goliau yn erbyn y bloc isel yna, a falle rhaid nhw gael drwy'r tebyg fan hyn o neu prynawn yma yn y gêm yma, gobeithio yw bod Cymru gallu cael cwbl o goliau. Wedi yn gynnar yn y gêm, mae tîm yn amddiffyn yn weddol isel, mae'n bwysig cael gol cynnar yn y gêm, fel bod nhw'n goffod yr allan rhan bach wedyn. Pel uniongyrchol gan Lithwania. Ac yn barod, maen nhw'n ymosod tipyn mwy na nath Liechtenstein yn drwygydol yn 90 a Rodney Perrin nos Wener. Cyfle cynnar i dorri. Pat Jones yn un o'r 7 newid yna. Wedi cael ei lorio. Cyffordiad arbennig y gyntaf yna, gallu troi'r amddiffynwr a yn syth yn ni'n gweld e gallu rhedeg tu ôl. Mae hwnna'n mynd i achosi broblemau, sy'n ni'n gweud heddi. A arwyddion gynnar y dda fan hyn i Gymru. Cersius oedd ar drosedd. Profiad gyda Slovan Bratislava a Fed y Bremen. Tipyn o brofiad eitha eclectic yn y tîm i Lithwania. Tipyn o rai wedi cael profiad yn dramor, wedi yn yr Eidal. Felly, tipyn o brofiad gyda nhw. Cwsis a'r croesiad i fewn i'r canol. Fe yw'r un na sgorio yn erbyn Lithwania ar y croesiad fewn at Bwrba. A ni'n gweld yn barod yna, dim ond munud mewn i'r gêm, a'r tel mewn i'r sianel ar y chwith fyna i Lithwania yn edrych yn feddwl beryglus i ddechrau gêm fyna. Felly angen i Gymru ganolbwyntio ar hwnna'n syth yn gêm fan hyn. Ymlaen at Rwbyn Colwyl. Lawr gyda'r tîm dan 11 ar ôl cael 8 cap llawn i tîm Rob Page. Mae wedi bod yn gymaint o hwb i'r tîm. 2 gol nos Wener, 2 gol yn ebyn Denmark yn y gêm gystadleuol cyntaf. Oedd e'n ddiddorol clywed Matty Jones yn siarad ar ôl y gêm yna. Oedd e'n teimlo bod e'n goffod codi i chwaraewyr achos gallen nhw wedi ennill y gêm a oedd e'n teimlo fel colled. Ie, fi'n credu na beth oedd y teimlad hefyd fan hyn yn y fe. Oedd e'n gyfle achos bod yr cardiau coch wedi dod. Oedd e'n cyfle i cael y driftpoint, ond bod cyn y gêm, bydd y Cymru sicr wedi cymeryd y pwynt a credu bod angen edrych yn bositif, ond mynd da bod y chwaraewyr yn meddwl na, bod yn meddwl bod nhw'n gallu cystadlu ar y lefel yma, mae hwnna'n bwysig iawn o ran symud mlaen, o ran datblygiad nhw fel chwaraewyr rhagbrofol. Turns y capten. Ddefethu y gêm yn ebyn Liechtenstein a ddefethu y gêm yn ebyn Denmark a ddim i dymdyn yn garfan ar gyfer y gêm ddetha mewn fel capten. Mae fe'n un o'r 3 yn y cefn, yr un siap a bydde Rob Page yn ei ddefnyddio. Oedd hwnna'n rhywbeth bwriadol, ti'n meddwl? Wel, sa'n gwybod yn sicr, i fod yn onest, ond bydden ni'n gweud efallai ddim, efallai bod nhw yn edrych i weld yn abod rai o'r hyfforddwyr i medru cymeryd mantais o rai o'r gwendidau sydd gyda Lithwania, ond hefyd cymeryd mantais o chwaraewyr sydd gyda nhw ar gael fel garfan i hunain. Ond yn amlwg o ran diluniant, mae'n dda bod y tîm dan 11 yn wario un system ar tîm cyntaf, bod chwaraewyr yn cael ar ymarfer yn yr safleoedd cywir. Cymru'n dod mas o drwbl fan hyn, oedd y pwysau'n dod gan Lithwania. Lithwania nôl mewn meddiant. Trio torri'n gyflym. Harris. Tod ar y bêl. At Pat Jones. A'r dacl gan Tutishkinas. Nôl lawr gyda'r tîm Daniel Rigen ar ôl bod ar y fainc i'r tîm cyntaf i Lithwania. Wneud i waith a safnwr cefnwr chwith. Pat Jones. Jones heibio i Tutishkinas. Ond methu mynd llawer pellach. Arwyddion cynnar fan hyn, fi'n credu bod wedi Cymru symud y bêl allan o'r canol. Ni'n gweld bod does dim lot o gwagle yn y canol o'r ca fan hyn. Bwysig bod nhw'n symud y bêl allan falle i'r asgell i lledu'r chwarae, creu le mae'r gwagle yna. A wedyn falle o fy nhi gweithio'r pêl lan y ca cyn crosiadau mewn i'r cwrt cosbi.
penderfyniad yn mynd yn erbyn Pat Jones. Matty Jones, rheolwr Cymru dan 11 wedi cael dechrau da i'w gyfnod yma. Tair buddigoliaeth yn ei 5 gêm. Cyd yn hyn yn ddigiro mewn gemau cystadleuol. Dal yn gynnar, ond dechrau ddawol i'r ymgyrch. Mae'n grŵp anodd ar bapur wrth weld. Lithwania, o dan arweiniad Thomas Rajanauskas ar y sgrin fyna, yw y tîm hawsa yn y grŵp ar bapur. Nhw fel Cymru yn rai sy'n heb gyrraedd prif dwrnament Euros o'r blaen. Oedd y lleill, Denmark, Gwrneith Czech a Gwlad yr Iau, i gyd yn gemau ail gyfle i gyrraedd yr Euros diwetha. Mi oedd Gwrneith Czech yno. Dylid gan Romeikis. Low yn gryf yn y cefn i Gymru. Jyst yn defnyddio'r gorff yna. Ie, defnyddio'r gorff yn dda iawn. Cael y corff rhwng y bel a'r ymysodwr fyna, a wedyn cymryd yr cyffwrdd a'i lawr o fe. Ond ie, digon cryf fyna, jyst yn medru gosod y bel allan y chwarae. Stepanovicius yn ei faglu fe. Reit amlwg fyna. Felly clywed cefnogwyr Cymru, mi oedd yna rai sydd wedi teithio ar draws y ffin o Latvia ar ôl gwylio Cymru'n sicrhau'r buddigoliaeth yna i dîm Rob Page, nithwr. Braf gweld David Brooks yn cael gol hwyr hefyd. Beth sy'n gweld fan hyn, goliau, Pat Jones yn gryf. Pat Jones yn tynnu ddi nôl. Ond methu canfod Reuben Colwell oedd aros yn y cwrt. Charlie Savage, mae dal yn o'i Gymru. Savage ar croesi'r atbost y pella. Luke Harris allan. Wel, cyfle dda eto ni'n gweld Jones tu ôl cefn yr amddiffyn. A cyfle'n dda i groesi, ond falle ddim y symudiad yn y cwrt Cosby digon dda. Ddefa medru pigo yn drwy'n allan, ond cyfle dda fyna i Gymru. Yn gweud nos Wener ar y Sylwebaeth yn Rodney Parade. Luke Harris yn dechrau yn ebyn Man City penwythnos diwetha, yn dangos gymaint yma fe wedi datblygu i'w glwb Fulham. Ie, na, mae hwnna'n gret yn y fe, gret i weld bod Cymru chwaraewr yn ware'n tîm dan 11 sydd yn ware o safon yna yn yr uwch gynghrair yn Lloegr yna. Arbennig. Gwrba ar croesiad. Am broblemau i Gymru glirio. Yn diwedd, Cymru'n hapus i gario'r bel allan o amddiffyn Beck. Gosod i at Stevens. Chwarae fe. Ochr cyferbyn o fe. King. Nôl at Hwl. Hwl oedd y capten. Os Wener. Sodiad Bert at Harris. Harris allan at Beck. Savage. Yn aros am y bel yn croesiad i gael ei blocio gan Andruszkiewicz. Cap cynta iddo fe. A dda'n cael ei cap cynta i Lithwania heddi i'r tîm dan 11. Yn chwarae da fyna gan Gymru, sodiad da gan Colwyn yn canol ca, wedyn lledu chwarae, a eto angen sicrhau bod ni'n cael digon o chwaraewr yn y cwrt Cosby fel bod mae'r crosiadau yn y dod mewn, bod yna cyfle i cael ergyd ar gol. Stevens. Gornel yn cael ei glirio. Ôl gic gornel, neu o gic cryf dath y gol gynta nos Wener. Dipyn o ymarfer, cyfle i ymarfer darnau gosod. Ac am gyfle wedi cael ei wastraffu fyna gan King. Dipyn o feddiant gyda Cymru, ond mae angen neud gwell na hynna. Ie, angen fod bach fwy amneddgar, sy'n ni'n gweud fyna. Yn amlwg Lithwania yn gweithio'n galed pan maen nhw yn mosod, mae nhw a colli'r bel, maen nhw'n syth nôl mewn i siap i fod yn teg iddyn nhw. A wedyn mae angen i Gymru fod bach fwy amneddgar gyda'r bel, ond symud y bel yn gyflym, symud yr chwaraewyr o gwmpas, traw chwilio am y gwagle yna, a wedyn cymryd mantas pan ddeith y gwagle. Yn ei gêm gyntaf nhw,
Lithwania yn erbyn Denmark. Nath o fildio wedi 9 munud. Wedyn ni'n well na hynna'n barod. Nhw wedi ildio 2 erbyn 11 munud. Mae Beach dan bwysau. Bwrba. Hai ei rediad yn dda fyna. Sgiliau gan Hwl. Dim pwysau o gwbl. Gan o fe. Mae bel hir. Cael ei problemau i Fyrfilas yn y cefn. Oedd Hwl digon cwl fyna i fod yn teg wrtho. Pwysau yn dod uwch lan y caf yna gan Lithwania. Maen nhw'n digon parod i wneud yn y chwaith, ond eto falle edrych eistedd nôl yn y siap pan mae angen. Ond chwarae dda i dod allan o'r pwysau yna dath mlaen. Jabarov yn ymuno yn yr hwyl fyna, fe'n cael cyfleddiad ar y bel, ni am ail ddechrau'r chwarae. Jones yn cwrso. So, Sim eisiau rhoi'r cic rydd i ffwrdd fyna, mae angen y pwysau mewn mlaen a wedyn sefyll i fyny, helpu y chwaraewr Lithwania fyna gan mynd mewn yn rhy gyflym a wedyn rhoi'r cic rydd i ffwrdd yn anffodus. Harris fyna sydd yn ildio y cic rydd. Ni'n gweud bod e'n neud yn dda i'w glwb. Ond falle fel Rwbyn Colwyl, ti'n meddwl bydd camu lawr i'r tîm dan ni'n yr 20 yn hwb iddo fe hefyd yn hytrach na fel oedd wedi digwydd i Colwyl chwarae gemau gyda'r tîm cyntaf. Ie, fi'n credu bod falle'r agwedd di newid yma bach yn y fe bod angen edrych ar y tîm dan ni'n yr 20 yn hyn fel dan bwysig o datblygu'r chwaraewyr yma. Fel bod nhw'n gweld fel cyfle i ware'r safon yma, a bydd e'n bwysig i Gymru fyd i medru trial mynd trwyddo i un o'r twrnamentau bwysig yma. Felly fy'n dda bod yn cael y cyfle i ni chwarae, ond eto prif nod yw mewn yn amlwg i'r tîm gyntaf pan ddeith y cyfle. Harris yn llithro fewn fyna. Ac yn dadle bod wedi cael y bel. Wel, braidd yn lwcus fyna fel ath y bel i bant, fel se fe wedi ennill y bel. Sibrauskas rolio tipyn ar lawr, y capten yn falle yn dylanwadu ar penderfyniad. Ie, falle bod e wedi cael bach o'r cwrs fyna yn edrych nôl. Cic rydd i Lithwania. Dan ddi sgôr, fel ni'n gweud, oedd hi'n 2-0 i'r tîm oedd ei cartre pan nath Denmark amweld af yn hyn yn gêm gynta'r ymgyrch. Denmark di colli 2 gêm gyfeillgar yn y ffenest yma yn erbyn Ffrainc a Slovacia. Mae'n teimlo bod momentum gyda Cymru ar hyn o bryd yn dod fewn i'r gêm yma. Gyda'r dechrau maen nhw wedi cael ar gemau cyfeillgar. Gemau cyfeillgar falle wedi cael ei dewis yn ddoeth falle Liechtenstein a hefyd Colombia a'r Alban yn galluogi nhw i gael bach o hyder yn dod mewn i'r ymgyrch. Ie, mae'n bwysig o momentum o'n gair phoblogaidd nawr mewn chwaraeon. Mae'n bwysig. A mae cael y hyder na, mae cael y ffatrymau y fewnfeddiant. Tacl dda fyna. Ond ie, bwysig iawn, a bwysig bod Cymru'n cael hwnna i fynd heddi. Lithwania, cadw tipyn mwy o'r meddiant ar hyn o bryd. Ac maen nhw'n awchu am y bel hefyd Bwrba. Tynnu ddi nôl. Ac y gic yn diwedd yn cael ei dal dan draed Stepanovicius. A ffodus iawn i Gymru dihangfa braidd. Mewn safle gwych. Oedd hwnna'n cyfle yn fawr i weld. Mi'n credu bydd e'n siomedig iawn bod e heb o leia cael ergyd ar target fyna. Methu'r bel bron o fod. Sneb wedi cael ergyd eto, ond Lithwania yn cael y gorau o munudau agoriadol ma braidd. Yn cynnig tipyn fwy o her na nath yr sesiwn ymarfer na neb yn Liechtenstein wneud.
Wrba yn cynnig I hunan, ond Romeikis eisiau mynd I hunan. Romeikis yn rhedeg mas o le, gwaith da gan Beck. Cymru yn medru wario llinell weddol uchel, y llinell amddiffyn. Ond mae hefyd angen fod yn ymwybodol am y gwagle sydd tu ôl. A ni'n gweld hwnna fyna yn edrych yn cam sefyll, ond fod yn teg at lle manwr ddim rhoi fflag lan, felly angen Cymru fod yn ofalus o'r gwagle tu ôl os maen nhw'n mynd I medru wario'r llinell uchel yma. Ond hefyd angen cael pwysau ar y bêl. Na peth bwysig hefyd, sicrhau bod y pasiau yna ddim yn gallu mynd mewn. Ergyd o bell, ergyd o beithiol. Ergyd yn bell o'r targed. Wzas angen neud yn well. Sôn am chwaraewyr yn cael profiad gyda tîm cyntaf. Mae Beach y golwr. Bynnus ar y fainc I tîm cyntaf. Chelsea. Tipyn o feddwl ohoni fe yn fyna. Wel, hwnna'n gwych I glywed eto. Mae'r stori yma o'r safon mae'r chwaraewyr yn dod i'r garfan yma. Yn gret I glywed, ac allai twn ddim ond codi safon yn ymarfer ac safon yn y garfan. O'r chwaraewyr eraill I gyd sydd falle ddim yn wario y safon uchel yna, ond eto profiad dda gan Beach yn bod ar y fainc yna. Stevens. Cymru'n colli'r meddiant. A Lithwania yn trio torri Cwchis. Ddim yn gryfach na low. Gawr yn y cefn. Gath arwyn o Joe Rodon braidd y faint pa mor gorfforol yw e. Cymru yn medru treol ffindio colwyl yn y pocedi bach na. Mae fo'n teg, mae Lithwania yn I farcio'n weddol tyn ar hyn o bryd, yn wedig yn y trydydd olaf. Ond ar y colwyl nawr I treol medru ffindio'r gwagle na a bach o magic I Cymru yn y trydydd olaf. Cymru'n trial cael ychydig bach mwy o reolaeth o'r gêm. Allan o fel Beck a Lithwania methu stopio I fynd allan. Credu fel gwedais di yn y gêm yn erbyn Liechtenstein bod na yr cic cornel neu cic rydd nath y gol gyntaf dod a fel am yn digwydd am y llwaith a mae jyst angen falle un o'r set pieces yna I dod bant I Gymru I jyst I cael codi'r hyder yn y gêm a gwelwn ni hwnna'n digwydd nos Wener a gobeithio nawr falle o'r cic cornel fan hyn gallwn nhw cael bach o ergyd ar y gol. Pat Jones a hi yn fer at King. Hawdd I Lithwania I glirio Bwrba ar I ynysu yn y llinell flan iddyn nhw. Savage yn ôl at y golwr a mae Bwrba yna yn redeg. Bwrba yn synhwyro bod yna gyfle I gael. Mae tipyn o'r chwaraewyr Lithwania ma'n synhwyro bod yna gyfle I gael. Savage ymlaen tro hyn dar bas. Colwyl. Savage ymlaen at Harris. Bas Letraws. Allan at Beck. Tafliad I Gymru. Be fydd Matty Jones yn meddwl o'r dechreuad ni agosau at 20 munud wedi mynd ar y cloc? Fi'n credu bydd e'n poenus mae bach yn beth I ymwysodwyr Lithwania. Ti'n bod yn cael yr un cyfle da iawn yn y gêm, ffodus heb sgori. Ond bydd e'n falle bach yn siomedig a Cymru tymor pêl gyda nhw. A yn edrych falle I bobl bach mwy am y neddgar gyda'r bêl a symud fel gwedais I symud yr amddiffynwyr o gwmpas. A wedyn eto, unwaith nhw'n colli'r pêl, sicrhau bod yr cydbwysedd amddiffynol na bod nhw'n gwarchod unrhyw cyfle sydd yn mynd I ddod o'r gwrthymosiad, achos mae yna cyflymder gyda Lithwania lan y car. Ond yn sicr wedi bod yn chwan yn well na y disgwyl o edrych ar bapur. Mae record diweddar nhw yn eitha gwael yn yr 11. Wel, y 3 gêm ar 10 diwetha.
Maen nhw wedi ennill 1 a cholli 10, felly dwi'n record nhw ddim yn dda. Mae rhedeg nhw yn cynnwys gemau cyfeillgar yn erbyn clybiau lleol a cholli. Felly 3 i ddim yn erbyn Jwgas nos Wener, tra bod Cymru chwan yn mynd Liechtenstein. King. Stevens sydd lawr y dde mewn at Colwell. Yna 2 bêl ar y ca. Penrith i'r camera am ychydig. Colwell mas at Pat Jones. Trio tynnu iddi nôl, mae Savage yn y canol, a mae Colwell yn mynd mewn am y rwyd ochr. Ergyd dda, ond mi oedd na rai yn aros yn y canol. Ie, na ni lot well gweld Colwell ar y bêl, bellach mlaen y ca, nawr le ni angen i fe ar y bêl, a wedyn gallu medru ffeindio'r pasiau bach yma i'r rhedwyr sydd mewn tu ôl, neu tra cael yr ergyd ar y gôl, na le ni am i fe cael y bêl. Ond ar hyn o bryd, falle dim gweld e gymaint a beth ni'n hoffi fel cefnogwr Cymru. Colwell yn cael gêm ochr yn ochr a'i frawd nos Wener, Joel Colwell. 3 blynedd yn ifancach na fe. Am teimlad i'r teulu bys hwnna rydych bod sy'n ni'n meddwl gweld y ddoi ar y ca cynrychioli'r gwlad arbennig. Hwrfa'r tafiad yn ôl. Slenzoca, un arall sy'n cael ei gap cynta i'r tîm Dani ar 20. Mae yna brofiad uwch lan y ca gyda Lithwania, ond yn y cefn yn 2 sy'n cael ei cap cynta. Gwyd y profiad yn y llinell flan sydd yn peri problemau i Gymru. Oes yna gan Cwchis yn syth i ddwylo Beach. Eto, lawr Channel dde Cymru, Channel chwith Lithwania, yn edrych yn peryglus. Felly, jyst angen edrych ar y safleoedd fyna, falle rhywbeth mae Lithwania wedi targedu yn y channel yna. Angen i Cymru fod yn ofalus i sicrhau bod y lle na ddim na i nhw cael rhedeg mewn i. Turns ar draws y cefn, bwysau gan Bwrba. Hwl ymlaen at Stevens. Sginas fyna. Fancar Ioed i ennill cap cynta i Lithwania pan gath ei cap yn 19 oed. Ni'n gael 6 cap am dacl gan Beck yn dal y chwaraewr. Ni'n na Gerdyn. Melin yw hi. O hwnna'n dacl wyllt gan Beck. Ie, cyfforddiad cyntaf yna, just yma bach yn trwm, a wedyn yn gorfod mynd mewn am y dacl. A'r studs land yma bach na. Cadyn Melin yn iawn fi'n meddwl, ond rhaid i Beck fod yn ofalus nawr am gweddill y gêm. Cadyn Melin yn gynnar yn y gêm, peth dda. Yn wedyn i chwaraewyr fydd falle goffod amddiffyn am sawl munudau fynd. Ie, hanner ffordd trwy'r hanner cynta gan y safle yna. Wrth ni cymryd toriad am ddŵr. O ddim angen neud y dacl yma chwaith na. Na, oedd e ddim fel sef e'n mynd unrhyw le. Mae wedi digon amddiffynwyr gyda Cymru tu ôl y bêl. Felly, just defnyddio i ben fyna yma bach. Ond falle bach yn rwystredig ar ôl y cychwyn y Cymru wedi cael. Nhw falle fyd ddim yn disgwyl i Lithwania fod yn chwarae mor dda. Felly, hwnna yn rhan falle hefyd. Goffa chi taw bysgorion parhau ar ôl y ffenest rhyngwladol bai Colwyn yn erbyn Aberystwyth nos Wener i gymuned i 8. O'n i di Sul. Mae'r prif adran Janero yn dechrau ac yn dechrau gyda Wrexham yn erbyn Abertawe ar y graig. Gemau da yn fyna tymor yma. Mae Wrexham yn ymuno ar hwyl ac yna gen chi weld holl hwyl y penwythnos. Os lun ar sgorio
Tyszkinas ar tafliad, Hwl ar peniad. Cevich mynd yn hir. Oedd safle o dda gyda amddiffynwyr Cymru fyna. Marcio yr ymysodwyr ond hefyd jyst yn ymwybodol o'r gwagle tu ôl a Beach yn tu ôl nhw yn glanhau pethau lan. Savage yn troi yn y canol. Gweld y rhediad gan Jones. Dal yn o'i Gymru Stevens sy ar y rediad. A Jones yn gallu tynnu ddyn ôl. Mae yna drod pwysig iawn gan Slenzoka. Mor braf gweld Stevens fyna yn bositif yn ei symudiadau, yn enll y bel nôl yn uchel lan y ca. A wedyn eto hanner cyfle fyna felly. Hoffen ni gweld fwy o chwaraewyr Cymru yn y Cwrt Cosby, fel os deith y croesiad am mewn, bod na wahanol opsiynau gyda'r person sy'n croesi. I fod yn teg i bec fyna, wedi gwneud lan y lle ar posti pella. Savage fewn i'r canol, oedd Low yna. Low sydd wedi sgorio ym mhob gêm wedi chwarae i Cymru dan 11, 2 cap, 2 gol. Bel dda gan Lithwania. Stepanovicius ar ergyd yn diwedd ddim yn herio. Beach yn gol, ond y symudiad yn peri problemau i Cymru unwaith eto. Mae Lithwania yn chwarae'n dda ar ddechrau'r gêm yma. Perig fe nawr wrth ymosod, angen i Gymru fod yn ofalus iawn. Nid ni'n sôn yn biti'r cydbwysedd amddiffynol na. Ydyn nhw wedi wneud cynllun o ran y cicio gornel yma, ond angen sicrhau fod nhw yn switcho ymlaen wrth y gwrth ymosod dod o cic cornel i hunan. Cevich fydd ar tafliad yma. Edrych o fel fesau'n mynd yn hir ymlaen. At Kuchis. Tacl dda yn y canol gan Jabrauskas. Yna Harris yn brwydro nôl. Yn sicr mae Harris yn edrych fel bod y lan am y gêm yma. Wedi rhoi cwbl o tacls mewn gynnar, a nawr eto fyna ddim yn hapus gyda'r tacl arno fe ei hunan. Gobeithio gallwn ni cael ar y bel yn fwy na beth ni am ei weld Harris ar y bel yn uchel lan y ca yn medru achosi problemau i Lithwania. Eitha balch gweld y dyfarnwr yn cael gair dy fe, yn credu bod angen Matty Jones eisiau gweld e'n pwyllio bach falle. Mae'n dod ar trai'r tacle yma. Ie, yn sicr mae'n bwysig cadw disgyblaeth yn amlwg, ond eto mae angen cael mae angen bod yn corfforol a bod yn bositif yn beth yn neud, ond just rheoli fe yn y ffordd iawn yn fe. Stevens at Jones. Jones yn curo i ddyn. Dyn ni mewn, mae Beck yn aros. Andrews Cevich yn rhoi mas. Ie, dda eto gan Stevens yna. Cymru bach fwy bodlon i fynd ymlaen. Ni'n gweld un ôl ysgellwr ar ochr a medru croesi'r llall sydd wedi wneud lan y lle. Gwelwn ni fe neithiwr gyda'r tîm gyntaf. Mae'n swydd anodd iawn i wneud lan a lawr y caf yna. Goffod wneud 2 swydd mewn ffordd, ond dda i weld y ddoi yn dod mewn i'r gêm fan hyn i Gymru. Angen curo dyn gyntaf fan hyn nawr. Cael y bel mewn i gwagle sydd yn beryglus i Lithwania. Ni wedi cael cwpl o ciciau cornel sal i ddechrau'r gêm fan hyn, felly gallwn ni roi nhw dan pwysau yma bach fwy fan hyn. Savage, mae hon yn hir. Mae'n curo dyn cyntaf, mae'r peniad dod mewn i canol. Ond dim problem i fi'r Filas. Clirio'n trio rhyddhau. Bwrba yn syth, mae Bwrba yn brwydro gyda Beck. Beck y peniad, mae fi'r Filas. Bron a rhoi cyfle'r blat fyna i Bwsas. Wel na, 2 waith ar y tro nawr o cic cornel i hunan i fod Cymru wedi edrych bach yn ansicr yn y cefn, falle angen edrych fyna pwy sy'n marcio pwy a falle cael y llinell am ddiffyn a'n cywir tro nesaf. Beck ymlaen at Colwyl.
Colwyl. Sy'n bas nôl ond methu a gwneud. Oedd yna'n rhywbeth oedd Matty Jones yn siarad am ti cyn y gêm yma. Oedd bod e'n disgwyl i nhw wrth ymosod yn dda. A mi nath Liechtenstein fel paratoi eistedd nôl, ond ddim gwrth ymosod. Mae hwn yn rhywbeth yn her. Dyn nhw ddim wedi cael hyd yn hyn. Trio torri lawr yr amddiffyn, ond hefyd goffa bod nhw'n ledwrus yn y cefn. Ie, wel, yn sicr i ni yn gweld hwnna ar y tîm Lithwania. Maen nhw yn edrych yn peryglus. Ti bod, meddwl y safon o'r cicio'r gornel yn rhan o fe. Y golgeid wedi gallu dal hwnna'n rwydd. Yn falle cyfle fan hyn. Harris, mae Jones yn troi. Yn cael ei yrru nôl gan yr amddiffynwr. Jones. Stevens. Jones parhau rediad. Harris yn cynnig i hunan. King. Poole. Harris iddyn nhw eto. Harris ar rediad. Harris yn derbyn. Savage yn y canol. Ac mae Beck yn y canol am yna wyriad am gyfle i Gymru. Hwna'r gorau mwyn i ni gweld wrth Cymru hyd yn hyn ar ôl hanner awr ar y cloc. Ie, cyfle dda fyna. Teil arbennig mewn tu ôl i Harris. A wedyn y croesiad. Dau chwaraewr yn y cwrt Cosby. Beck yn cael y cyfle. A gwiriad am cic o'r gornel. Ond cyfle dda fyna i Gymru. A eto ni'n gweld nhw'n trwyddo cyfle. Wel, diwedd y gic na welon ni. Ond Joe Lowe nath sgorio'r gol agoriadol nos Wener wedi sgorio 4 mewn 7 gêm rhwng Wickham a Cymru dan 11 tymor yma. Mae ar dan. Bron yn penio dan y trawst fyna. Ie, ti teimlo gyda maint bod e'n mynd i fod yn perygl enfawr yn y cwrt Cosby i Gymru. Yn wedig yn felly edrych ar maint yr amddiffynwyr sydd gyda Lithwania, felly angen bod y safon o'r gwasanaeth o'r cic cornel yn dda i roi gyfle iddo fe wedyn gael ei ben ar y bêl. Mae blwydd o'r fainc yw i cael Luca Poole ar y bêl. Dyma Luca. Joe Lowe at y llall yn y cefn. Ed Turns, y capten. Beck. Nôl at y cefn. Poole ymlaen at Stevens. Chwarae fwy am yneddigar gan Cymru fan hyn nawr. A wedyn pam ni'n cyrraedd fan hyn, dyma le mae angen y patrymau a i cyflymu y tempo yn y cwrt Cosby. Cyfle. Colwyl at Jones. Ac yna, yn casglu'r biwsion, Luke Harris am ei gol gynta i tîm Cymru dan 11. Y symudiad yn slic gan Cymru yn y diwedd. Yn amyneddgar yn y cefn, ond pan dath y cyfle, mi ddath i Luke Harris. Ni wedi gweld y patrwm hyn o cyrraedd yr llinell a croesi nôl a tro yma yn ni'n gweld yr ergyd ar y gol a wedyn nôl i Luke Harris sydd yn gorffen yn dda iawn fyna a un gol ymlaen nawr i Gymru. A'r cefnogwyr yn cael rhywbeth i ddathlu. Yn dathlu nithwr, mae rhaid pan nath David Brooks sgorio. Ac yn dathlu gyda'r gol yna gan Luke Harris. Ergyd gan Pat Jones yn rhy boeth i Fyrfilas yn y gol. Ie, ta'n siŵr os lot o bai ar y gol geidwad fyna. Ti'n gwybod, oedd e jyst goffa medru cael rhywbeth arno fe. Oedd yr ergyd yn weddol agos iddo fe. A'n rhoi fe syth allan i'r gol. Am y rhwaith yn gweud y gol geidwad i medru bwthio allan, tu allan y postyn, ond falle bod rhywbeth yn anodd iddo fe achos bod yr ergyd i dod o'r agos iddo fe. Ond nawr, ie, gobeithio gall Cymru setlo tyma bach nawr, wedi cael y gol a bod bach fwy amyneddgar ar y bêl, cadw'r pêl, symud o amgylch, a wedyn unwaith ni'n cael mewn i'r trydydd olaf na cyflymu. Cyma ni eto. Colwyl yn troi'r bêl i Luke Harris, sgoriwr methu rheoli tro yna. Yn ennill y bêl yn uchel lan y car cyn creu cyfleoedd. Treni nath ei llithro fyna, oedd yn cyfle dda i Gymru sef wedi medru jyst gadw i drad, ond yn anffodus. Fyrfilas.
Colwell a Pat Jones yn y llinell flan yn trio pwyso. Lithwania'n symud mlaen y ca. Mynd yn uniongyrchol. Cwchis yn cam sefyll. Llinell dda gan Gymru fyna, ymwybodol am rhediad yr ymysodwr, ond eto medru aros lan y ca a disgwyl i beach wedyn fod tu ôl os oes angen. Ond yn amlwg sydd llinell rwy'n gwneud yn dda fyna i cael yr ymysodwr i gam sefyll. 10 munud i fynd tan hanner amser. Angen canolbwyntio nawr. Siŵr bod nhw ddim yn ildio ar ôl sgorio. I nath Lithwania ddod nôl yn erbyn Denmark a tynnu nôl ar ôl ildio 2 yn gynnar. Mae Cymru yn dod am ei ail nhw nawr. Pat Jones yn gafel yr bel, a mae Finn Stevens yno i gasglu. Finn Stevens mewn at Beck. Mae Firfilas yn dyrnu, ddim yn bell. Dolwr ddim yn argyhoeddi fyna i Lithwania, bron i Beck, elwa. Oedd hwnna ddim i weld yn rian o ddifydal tro gyntaf i weld, ond bach o smonach a hanner cyfle eto. A Beck yn gweithio mor galed lan a lawr y ca fan hyn i Gymru i fod yn teg. Mae bob tro ar y postyn bella yna a digwydd bod mae'r croesiadau fel sy'n yn dod o'r dde, ond mae yna bob tro. Os wneud y cadw wneud efo'n siŵr bydd eich cyfleoedd arall yn y gol i Beck. Mae Beck yw hwn sy'n cwrso i'r gornel. I wythiodd ar bel gan Cershis. Ond ni'n clywed o'r fainc fyna, don't foul. Bwysig oedd y chwaraewr Lithwania mewn trwbl fyna. Mae'n hyd yn rhywbeth yn dim am gweld yr cic rydd yn rhoi bant. Mae'n jyst yn rhoi ffordd rwydd yn nhw dod allan. Bwysig yna, oedd jyst yn sefyll lan a hal y chwaraewr Lithwania i wneud rhywbeth cicio mas am tafliad neu nôl i'r gogeidwad. Peniad cryf gan Joe Lowe o'r holl ffordd i hanner Lithwania. Charlie Savage yn dilyn y bel. Fel ci wrth gefn Remeicis. Dyna ni da gan Savage fyna. Ddim yn rhoi cic rydd bant. A nawr mae tafliad gyda Cymru yn y trydydd olaf. A lle dda i gallu ymosod o. Ffordd nôl at Joe Lowe yn y cefn. Beach. At Stevens. Colwell. Stevens ar edrych tu fas iddo fe. Colwell yn gallu cario. A pa mae'r bas y dod, mae Stevens yn mynd yn rhy bell. Yn anffodus fyna, chwarae dda gan King sydd mewn i Colwell. Y patrwm na, dechrau ar ddangos tyma bach yn fwy. Colwell yn camu mewn i creu chwaraewr ychwanegol na yn y canol ca. A wedyn jyst yn anffodus bod falle y pas ddim cweit yn digon cywir allan i Stevens. Lithwania yn clirio at y llinell hanner. I gewn dafliad. Bwysig nawr i Gymru cyn hanner amser sicrhau i fod nhw yn cadarn yn amddiffynol. Ddim am roi unrhyw cyfleon fan hyn i Lithwania. Rheoli'r gêm fel maen nhw'n gweud, sicrhau fod nhw'n mynd mewn gyda'r llechen lan yn hanner amser yn enwedig. Low yn ôl at Beach. Agosaiad, 5 munud ola yr hanner. Ond ni'n meddwl bod Matty Jones eitha hapus os wy'n aros fel hyn. Bydd yn sicr. A ni'n gweld falle pwysau ddim cweit yn dod fel weddau gan y chwaraewyr Lithwania flaen y ca nawr. Sydd yn mynd i roi bach mwy amser i Gymru ar y bel i wentri ffeindio'r passes na mewn i'r canol ca. Gobeithio cael Colwell, Luke Harris ar y hanner troiad na a wedyn gyda Pat Jones yn y tu ôl. Dyna fel mae cyfleo'n mynd i ddod neu allan i'r asgell i Stevens neu Beck.
Lucas yn mynd yn hir. Wrba sy'n derbyn. Sodliad yn bert. Ac yna yn diwedd, Andrewskiewicz yn colli'r cyfle. A sodliad mor bert i gat i'r rediad e. Twli trod at ddim byd yn diwedd. Methu gysylltu da'r bêl. Bec braidd yn anglwcus fyna, o'n i'n teimlo sydd trwy goesau. Ond wedyn, oedd eisiau i gadw i ben fyna adma bach. Achos oedd e mewn safle peryglus iawn i Gymru. Ffodus, nath ei ddim, yn siŵr nath e bwrw cwrs arall cyn iddo fe i medru groesi. Bydd e'n cael ein llefe am hwnna heno, fi'n cymryd, Andrewskiewicz. Fi'n siŵr fydd e, yn ffodus. Lithwania yn ennill y meddiant yn y canol. Kuchis. Achos ni'n hwyr yn ni'n dod nôl am y drosedd cynta. Jabarov yn chwarae Mantes. Oedd taglen fel nhw'n gan turns fyna, ond oedd ei tacl fe'n iawn gyda'r bêl hefyd, ond ydyn cyn hynny, dwi'n credu mae'r cic rydd am. Kershys gath i lorio am y gic rydd. Tacl cynta. Cwl oedd hi ac yna, mae ti'n gweud. Turns gadan fewn ar Kuchis. Cyfle o dan gosod. Diw Lithwania heb cael rhyw lawer o'r rhain o'r gwrthymosod mae cyfleo gorau nhw wedi dod hyd yn hyn. Ni weld faint o broblemau newn nhw greu o'r gic rydd yma. Bydd hon yn adeg wych iddyn nhw sgorio. Stepanovicius a Buzas sydd dros y bêl. Stepanovicius sydd yn mynd i fynd dan hi. Ac arbediad campus gan Eddie Beach i achub y dydd. Oedd hwnna'n edrych fel arbediad arbennig gan Beach fyna. Nwedig ochr y wal, felly dros y wal hwnna, felly gath y camu a'i drad yn dda iawn, a wedyn dyrnu i ffwrdd yn digon dda ac i ffwrdd o'r gol. Arbennig gan Beach. Wrba fydd ar tafliad. Wrba wedi cael cyfnod gyda Crystal Palace yn ystod i gyrfa ieuenctid e. Tunbridge Wells hefyd. Mi oedd e'n gyfnod yn yma am Rhyden. Wrba ar tafliad yn hir. Stepanovicius yn trio tu ôl. Cic dros i ysgwyddau. Beach yn casglu. Da gweld Beach yn casglu eto. Yn edrych yn hyderus iawn. Nath y gêm arbennig yn erbyn Denmark. A pan nath ei cael ei galw yn y gêm yma, wedi bod yn arbennig hefyd. Ond nawr, jyst yn rheoli'r gêm. Edrychodd e am y gwrthymosod yna, ond yn edrych ar amser yn y gêm a bwysig wedyn jyst meddwl i rheoli'r gêm. A dda i gweld bod y profiad na gyda fe mor ifanc. Munudau'n weddill o'r hanner cynta. Dim bris ar bec i gymryd tafliad. Gweld y bêl. Mae'n y gornel. Mae'n cael ei chroesi. Cyfle arall i Lithwania gwrthymosod. Gwaith da gan Luke Harris i arafu pethau lawr. A Charlie Savage yn casglu hefyd. Y gwrthbwyso gan Gymru. Ond Lithwania yn ennill y bêl yn ôl. Stepanovicius. Gath y cic rydd yna. Gosod i nôl. Croesiad fewn at Kuchis. Gos i ben e. Ffodus i Gymru. A fydd Bec yn hapus i wylio honna mynd allan am dafliad. Ni'n meddwl oedd Gymru wedi gwneud o ddal lan y caf yna i gwrth pwyso. A nathon nhw dda jyst i arafu'r chwarae, cael pobl nôl mewn i safle. Ond eto, dangos beth yw pwysigrwydd o'r pas lletras na i ymestyn y chwarae o un ochr i'r llall, a wedyn y gwagle a hanner cyfle eto fyna i Lithwania. Colwyl ar flic. Pat Jones yn ennill y gic rydd.
Jones wedi cael hanner dda, fi'n meddwl i Gymru, gyda'i cefn at gol fyna, ond ni'n gweld fwy amlwg yn rhedeg tu ôl, yn neud y rhediad yn neud tu ôl, ac yn o hyd yn terigl tu ôl. Wrth dod ar newyddion, taw 2 funud fydd yn cael ei ychwanegu. Ai funud i Cymru cael gol bach arall i setlo'r nerfau hyd yn oed yn fwy. Harris gath y cynta. Harris yn mynd am un arall. Yn gwyro. Heibio i'r postyn. Harris bron am Mestyn Mantes. Ni'n meddwl yna mewn am eiliad fel oedd y golgeidwad i edrych gyda'r gwiriad fel ti'n gweud. Ond eto, hyder gyda Harris nawr wedi cael y gol ac yn medru cael ergyd arall ar y gol fyna. Kick gornel yw i Stevens. Mae'n ffenni was. Mae dal yno i Gymru os yw Stevens yn ennill y bêl. Ond yn ildio y kick rhydd. Ddim angen tynnu'r Chris fyna. Wedi chwarae fan hyn eto yn y gwagle. Lithwania yn ei chymryd i'n gyflym. Mae Cwchis fewn nawr gol. Mae fe'n rhwydo. Ond yn gallu clywed y chwiban yn mynd achos mi oedd e'n cam sefyll. Oedd i edrych yn cam sefyll, ond eto ni'n gweld y pas letros na creu'r y lle, a wedyn chwaraewyr wedyn yn goffod edrych ar ble maen nhw'n fynd, ond oedd hwnna'n agos. Oedd hi'n agos. Yn benderfyniad sy'n mynd o blaid Cymru. Gwylio'n fyw, o'n i'n meddwl oedd e tipyn bant, ond yn edrych yn ôl fyna, oedd e'n agosach na beth o'n i'n feddwl. Ni siŵr bydd tîm rheoli Lithwania yn edrych yn fanol ar hwnna ac yn gweld rhesymau i fod yn bositif. Wrth i ni fynd mewn ar y hanner, a fi'n siŵr bydd hwnna'n rhywbeth geith i weid yn ystafell newid. Mae'n hanner amser, mae Cymru ar y blaen, gol Luke Harris yw'r gwahaniaeth, ond mae Lithwania yn sicr dal yn y gêm yma. Ymunwch da ni ar gyfer yr ail hanner. Yma yn Lithwania, Lithwania dim, Cymru 1.
Croes yn ôl ar gyfer ail hanner y gema rhwng Lithwania dan 11 a Chymru dan 11. Mae yna eilydd ar ddechrau'r ail hanner, Eridanas Bagujas o Babrwngas sydd yn dod mlaen ar gyfer I gap cyntaf fe ar y lefel yma. I newid I Lithwania sydd gol tu ôl. Maen nhw angen newid rhywbeth. Gweitha'r ffaith bod nhw wedi cael cyfleoedd yn y hanner cyntaf gan gynnwys y cyfle gwych yna ar ddiwedd yr hanner. Ydy Bagujas yn mynd I allu gwneud unrhyw beth I newid pethau iddyn nhw. Dylan Blaine sy'n gyda fi am yr ail hanner eto. Fe fydd Matty Jones wedi gweud yn ystafell newid na ti'n meddwl? Wel, fi'n credu yn amlwg mae Lithwania yn bygwth ar gwrth ymosodiadau yma a bydd angen I Cymru fod yn edrych allan am reina, felly bydd hwnna'n rhywbeth bydd wedi canolbwyntio yna fyswn i'n meddwl. Fel Colwell fan hyn yn ymosod. Colwell ar croeso ben I cwrt bach, mae Finn Stevens yno! Ac yn syth wedi'r hanner, mae Cymru yn ymestyn I mantes trwy Finn Stevens. Ar ôl gefnwr dde, I fyny ar y posti pella I dderbyn y croesiad. Ac am ddechrau'r ail hanner yma I Gymru. Maen nhw dwy ddim ar y blaen. Ie, fi'n credu hefyd, felly fydd wedi gweud Colwell I ffindio bach o gwagle a croesi'r bel I Stevens ar postyn pella. Ond na, dechreuad mor dda fan hyn I Gymru a dechrau'r hanner. Os oedd eisiau unrhyw beth I cychwyn y hanner oedd gol cynnar. Jyst I cymeryd y sting allan eto Lithwania a nawr gall Cymru wario gyda bach mwy o hyder yn gwybod bod dwy gol o fantes gyda nhw yn y gêm. Stevens yn gorffen yn bert hefyd, oedd yr ongl yn 1-10 erbyn iddo fe gyrraedd y bil. O, sicr, oedd yn gol arbennig fyna. Gwelwn ni Beck yn ymosod y postyn pella yna llawer iawn yn y hanner gyntaf. A nawr ni'n gweld Stevens yn neud yr ochr arall yn amlwg yn tacteg gan y tîm. Mae allan yn dafliad. Funud sydd wedi mynd o'r ail hanner. Tipyn o ddechrau. A mae Bagujas yr eilydd dwi aneb wneud yr argraff. Bydde fe wedi licio wneud. Harris yn oedi pethau lawr. Yn gyrru Lithwania nôl at y llinell cefn yn ôl at y golwr. Colwell mas I gwrso. I'r filas. Oedd e ddwy yn I gap cyntaf fe. Erbyn Denmark. Bel hir troi'n I Stepanovicius. Yn dadle, ond mae fe'n cam sefyll. Ie, mae'n da gweld y fflag yn mynd lan fyna I fod yn onest, achos oedd ei weld yn bel uniongyrchol mor hawdd, jyst syth tu ôl Cymru, a wedyn Lithwania mewn tu ôl. Ti'n meddwl bod Cymru wedi cael y llinell yn hollol anghywir fyna, ond dda gweld yr llimanwr yn lliman lan, a Cymru wedi cael y llinell yn gywir, a nawr gyda meddiant eto. Savage. Sa'r Beck. Bydd y cyntaf ni fodi fe fynd nôl. Nôl mae Cymru mynd at y capten, Turns. Ymlaen. Colwell yn camu dros y bel, dim rhediad yna gan Beck. Ie, Colwell yn ymddiherio fyna yn gwybod oedd e'n bwysig bod e'n cael rheolaeth o'r bel fyna i gallu cael Cymru lan y car. Brausgas, capten, lledu'r bel. Pwysau dda gan Savage fyna, unwaith ni'n rhoi'r chwaraewyr yn dan pwysau, ni'n gweld bod y camgymeriadau yma'n dod, a wedyn bod Cymru cael y meddiant nôl, a nawr bwysig bod yr symudiadau yma, a bod nhw'n gallu cael wario trwy'r canol ca I creu cyfleon eraill lan y ca. Beck. Cario Beck, heibio I 1, 2, 3 o chwaraewyr Lithwania. Mae Beck yn dal I fynd ac yn y diwedd. Hawdd I Slemzoka. Edrych ar y bel yn mynd allan. Beck yn gormod. Ie, dyma bach hwnna, nath mor dda I cychwyn y symudiad.
a wedyn just angen pwyllo tyma fach ar y munud ola na arafu, cael ei ben lan a wylio i weld ble wedd y pas nesaf neu'r crosiad yn dod. Ond eto, nais gweld e fod mor positif ar yr asgell fyna. Nath e greu pedwaredd gol Cymru. Fwy rhedeg positif fel yna. Noswener, neb yn Lichtenstein. Pasir gyda gol Josh Thomas. Tins yn gadael y bel at Joe Lowe. Cwchis yn llithro fewn. Gwrba yn pwyso. Oedd e'n llawn egni yn y cyntaf. Tins yn pwyso Cymru holl ffordd nôl at Beach y golwr. Colwyl. Felly troi nawr a mae yna le iddo fe. Mae'n cael y cymorth wrth King. Y ddau o Gaerdydd yn cyfuno. Savage fewn at Jones sy'n llithro ar yr adeg mwyaf anghyfleus. Cymru wrth i'n gwrthymosod. Mae pethau'n arafu. Colwyl yn trio ennill y bel yn ôl yn uchel. Lan y car. Maen nhw'n neud. Mae Cymru ar y bel. Mae Harris ar y bel. Mae Harris ar gydio dros y trawst. Do, nath ei ffansio honna o bell fyna, credu, ond yn anffodus, ddim wedi cael ei ben dros y bel a gadw lawr. Cwchis. Troi'n gweld yr hediad gan Bwrba. Bwrba unwaith eto gynnig ei hunan fel opsiwn. Mae Cwchis di parhau'r hediad, mae fe'n y cwrt yn aros. A mae yna wyriad oddi ar y croesiad. Ie, bwysig bod Beck yn amddiffyn hwnna'n dda un ar un yn yr asgell fyna. Osgoi y croesiad yn dod i fewn, a wedyn Cymru ddim goffod amddiffyn yn y cwrt Cosby. So dda gan Beck, ochr arall y cadro yma. Cymru yn aros am y gic cornel yma. Mae'n siŵr os da hwn i gic cornel cynta. Lithwania, nathon nhw gic cryf mewn safle da. Yna yn y cynta, gryfoddi'r arbediad, Stepan Novicius gath yr ergyd, fe sydd yn croesi nawr. Fe yn tasgu lan, oddi ar un o amddiffynwyr Cymru, ond dyn nhw'n cael ei chlirio. Zebrauskas. Yn ola i, dal yno i Lithwania, yn troi, mae'r eilydd. Zebrauskas ar croesiad. A Beach yn dal yn gadarn. Savage. Oedd yn trio gwrthymosod, methu cadw bel fewn. Ni dal y gweld bod na peryg gyda Lithwania. Fyna gyda'r cic o'r gornel a wedyn yn cadw'r pwysau ymlaen gyda'r ail bel na hefyd. Ond yn ffodus eto i Gymru, maen nhw wedi methu amddiffyn y cwrt, a mae hwnna'n mynd i fod yn bwysig. Mae'n bwysig mae bob gêm fod yn dda yn y ddoi, cwrt Cosby. A sicr methu Cymru wneud yn dda fyna i amddiffyn. Beck ymlaen at Colwyl. Colwyl yn ffordd cawr yn ganol y chwaraewyr na Memelydd. King at Beck. Cool. At Stevens. At Jones. Angen chwaraewyr bach yn agosach i Jones fyna. Nawr bach wrth unan wrth i bel i fynd i fewn iddo. Colwyl. Colwyl yn cael cefnogaeth y dorf Cymreig yma. Beck. Heibio yn ochr Gami. Dawnsio fe'n i'r cwrt. A trio tynnu ni nôl. A da gan Beck eto yn gweld bach o cyfle i fynd at yr amddiffynwr. A wedyn gosod un ffordd a wedyn y llall. A unwaith yn y cwrt Cosby, yr amddiffynwyr yn gwybod bod nhw'n methu neidio i mewn, neu mae yna perygl o cic o'r smotyn. Ond da eto, ni'n gweld yr ôl ysgestwyr yma i Gymru yn dda iawn yn ymwysodol o'r belled. Savage. Charlie Savage sydd â hi. I benio mas. Problem Lithwania.
Yn delio da'r ciciau cornel yma yn dda, a maen nhw wedi bod yn gwrthymosod yn reit dda hefyd, methu gwneud tro hyn. Eto, hoffwn ni gweld falle Cymru'n danfon rhywun y gros yr postyn gyntaf yna ar y ciciau cornel. Ni'n gweld sawl un wedi torri allan gan y dyn gyntaf sydd yn parth ar blaen postyn fyna. Felly falle Cymru hala rhywun y gros y gwagle yna. Savage yn troi, yn gweld Stevens. Mae'n eich bwrba weld y bas. King. Na Jones. Trio dianc o'r gornel yma nawr. Methu a gwneud. Yn ddiffyn da gan Lithwania. Eto nhw'n trio torri. Jones yn dangos bach gormod o'r bêl fyna i'r amddiffynwr. Turns yn cael gair da Stepanovicius. Ddim i weld yn rhy hapus gyda beth oedd fe i weid fyna. Jabarov yn dod draw i gael gair hefyd. Dyfarnwr. Angen i Gymru just pwyllo tyma bach, ddim cymryd ni risks, unrhyw risks yn y cefn. Ddim rhoi unrhyw ffordd nôl mewn i'r gêm yma nawr i Lithwania. Hwnna'n bwysig iawn. Swn as Flynn, mae yna 4 pwynt ar bwrdd i Gymru i ddechrau yr ymgyrch yma. Byddwn nhw'n gyfartal gyda Denmark wedyn ni ar frig y grŵp. Stevens, croesiad tuag at Colwell. Yn gryfach na'r amddiffynwr, ond methu cael gafel ar y bêl. Hwl yn camu mewn yn dda iawn fyna. Creu'r chwaraewr ychwanegol yn ymosod. A wedyn rhywun o Lithwania goffa dod allan i cael fe lawr, a wedyn chwaraewr ychwanegol oedd Stevens y tro yna. Am dda gan Hwl tro yna. Yna gêm arall yn y grŵp yma. Wrth i ni cymryd oediad ar hyn o bryd. Saib tra bod Cwchis ar lawr. 2 dîm arall sy'n chwarae yn y grŵp. Gwlad yr Ia a Gwirniaeth Czech yn chwarae i gemau cyntaf nhw o'r ymgyrch. Gwirniaeth Czech yw gêm nesaf Cymru. Hanner i 5 mae'r gêm na Gwlad yr Ia yn erbyn Gwirniaeth Czech yn dechrau. Os oes na'n beth yn digwydd yn y hanner awr cyntaf yna, mae newn ni trio cadw chi gyda updates. Beck, atafiad. Mae turns ar lawr, mae'n edrych mewn poen. Nathon ni ddim quite gweld beth ddigwyddodd fyna, ond os wedi cael ei dal yn hwyr ar y pigwrn fel mae weld. Hwn ddim yn olygfa da i Matty Jones. Golwg o fidus arno fe. Gair dar dyfanwr cynorthwyol. Mae yna wen ar ei wyneb hefyd. Gen i weld fan hyn beth gwyddydd. Fel ta fe di jyst cael bach o studs ar y pigwrn fyna. A'r un y gallu bod yn poenus. A gobeithio fydd yn iawn ar ôl fynd yn y ddoi. Dro gweld fan hyn nawr, os fydd y Cymru yn drwy pic rydd wedi bod yn gweithio ar yn ystod y camp yma. Wel, hwn yn gyfarwydd os byddwch chi'n gwylio'r gêm Liechtenstein yna, y ddau yn sefyll dros y bêl. Congreve a Cottrell oedd yn y gêm cyntaf, troi'n Charlie Savage a Finn Stevens. Savage sydd â hi. Hynny da gan Kershys. Colwell yn casglu.
Nôl at King, codi ddyn uchel, oedd hwn mynd i beri problemau i'r golwr. Jolo yno. Ac mae'r dyfarnwr yn rhoi'r penderfyniad o blaid Lithwania. Ti'n gweld hwn yn aml mewn gemau os oes unrhyw cyffwrddiad ar y golwr. Y dyfanwyr tueddol o roi cic rydd. Eto gyda rhywun o maint Joe Lowe yn neidio fyna. Sa'n siŵr beth arall gall Joe Lowe i fynd. Oedd yn mynd am y bel, ond eto ni'n gweld cic rydd. Nôl o le medic merid ond ni'n chwarae mlaen. Yn hir at Cwchis, gael lorio. Mae yna drosedd. Mae yna gerdyn melyn i Joe Lowe. Ble oedd y drosedd? Oedd hi'n edrych yn agos i'r cwrt. Oedd e'n, oedd eto oedd e'n dim y safle dechrau digon dda mewn ffordd a mae'r rhif 9 wedi bod yn rhedeg tu ôl trwy'r gêm. Un telyn i'n gorffol yn achosi problemau i Gymru. Cic rydd fydd hi. Mae'n safle peryglis iawn i Gymru. Ac am bod chi'n drysu gyda'r graffeg sy'n dod lan, sy'n gweud Euro 2023 Georgia Romania. Mae'r prif dornament 2025 yn Slovacia. Dyna y Ymgyrch ragbrofol sydd yn digwydd yn fan hyn. Mae'r safle hwn llawer mlaen o ble gwelwn ni'n hanner gyntaf. Yna beach arbedio mor dda. Hwn tipyn yn agosach a cyfle dda fan hyn. Siawns tawr un frwydr fydd hi. Frwydr rhwng Stepanavicius sy'n sefyll dros y bel a beach yn y gol i Gymru. Cyfle Lithwania dynnu nôl ac mae'n cael ei chrymanu heibio i'r postyn. Stepanavicius ddim yn hapus dy hunan. Yw e ddim yn edrych yn pwystredig iawn fyna ar y sgrin. Medru mynd ochr arall y wal, fysa ni'n disgwyl bod Beach yn medru arbedio y bai hwnna wedi bod ar y targed. Dovydeitis dod mlaen. Chwaraewr sydd wedi cael profiad gyda tîm cyntaf prif garfan Lithwania heb cael cap. Un arall o'r garfan yma sydd yn cael y cyfleon. Harris yn neud na fyna i cadw meddiant i Gymru, a wedyn just angen i Stevens sylweddoli le weddau ar y ca a faint o chwaraewyr da Lithwania, a falle edrych i newid cyfeiriad y chwarae fyna, dim lot o gwagle lawr wrth y lle. Harris yn trio dianc ar bel, a Pat Jones yn diwedd sefyll lan yn amddiffynwr i ennill y drosedd. Ni'n gweld pwysau dda eto yn canol ca gan Lithwania, a pan mae hwnna'n digwydd, mae'n bwysig bod Cymru'n rhoi i cyrff rhwng y bel a yr amddiffynwyr yn y canol ca yna, a chwarae clefer fyna i ennill yr cic rydd. Pool. King yn helpu ymlaen. Harris. Lithwania yn gyrru Cymru yn ôl. Turns ar lawr unwaith eto. Cymru yn parhau i bwyso ymlaen trwy Beck. Beck colli bel. Ceri bod ni'n mynd i oedi tymed bach fan hyn, fydd yn y gerdyn melyn am y dacl yna ar turns. Camera yn ffocysu ar Dovydeitis. Dwi'n meddwl falle taw y meicis oedd e. Wrthyn nhw medru roi'r pwysau ymlaen fyna Cymru a turns, just un cam ymlaen a chwaraewr yn hwyr. Ond treni fyna, oedd yna cyfle gyda Cymru lawr y chwith yna. Ni'n credu Colwell wedi tynnu allan i'r chwith a Beck yn medru mynd i hun. Lithwania mynd yn hir. Peniad yn ôl gan turns. Gaslu am Beach. Mae'n bygwth mewn tu ôl bob tro Lithwania i fod teg oedd yn nhw. Maen nhw'n
Tigon parod I wneud y rhediadau yna a chwarae'r bel uniongyrchol yna. Fi rhaid I Gymru sicrhau fod nhw'n cael eu safle cychwynnol yn dda a wedyn yn darllen y chwarae wrth i'r bel cael ei wared nhw. Bel nôl gan Sginas yn ffurfilas y golwr. Colwyl sy'n pwyso. Lithwania nawr yn gofyn mynd yn hir. Ugain munud wedi mynd o'r ail hanner. Matty Jones yn ei edrych yno fe fyna. Bydd e'n goffo newid rhywbeth nawr, ti'n meddwl? Bydd neitha newid rhywbeth i bod yn mwy amddiffynol falle? Sa'n siŵr wneud e'n meddwl fel na. Credu jyst yr chwaraewyr sydd ar y can nawr I edrych allan am y bel yn ymgyrchol ma'n sicr. Ond falle bod rai newidiadau I medru cadw'r bel yn well. Na beth bydd sy'n bwysig nawr I rheoli'r gêm gyda meddiant. Lithwania'n ildio'r meddiant o fyna, bwrba. Oedd yn llithro fewn. Low. Hwyl. Hwyl. Cael y cymorth wrth Low. Lithwania'n goffo dechrau o'r cefn unwaith eto. Unwaith eto, maen nhw'n mynd yn uniongyrchol. Dim lliban yn dod lan fan hyn, dim cam sefyll. Ddi edrych yn cam sefyll. Eto mae'n anodd gweld pan maen nhw'n chwarae'r bel o mor dwfwn. Mae'r rhediad yna'n cael ei wneud. Ond, yn ffodus fyna I Gymru bod yr chwaraewr wedi rhedeg allan am cic gol. Fysen ni falle'n disgwyl bach o well fyna mewn safle. Y leia cael croesiad mewn. Neu medru cadw meddiant mynd yn ôl falle. Ond ffodus I Gymru allan am cic gol a Cymru'n dechrau unwaith eto o'r cefn. Hanner ffordd trwy yr ail hanner. Dy'n heibio I Colwyl. Harris. King yn lledu'r bel. Beck. Oedd Colwyl, Harris yn rhedeg. Colwyl yn mynd o'n bas etos allan at Finn Stevens, allan o afel. A cefnwr fe. Gyda nhw wedi dod hau'r cas o gymaint. Ti'n credu oedd hwnna hyd mynd I rhedeg bant I ffwrdd. Ni eiliaddio I Gymru. Straight swap bydden nhw'n gael o hwn. Josh Thomas fewn am Pat Jones. Josh Thomas yn chwarae'r Abertawe. Sgorio dde y gol ola nos Wener yn ebyn Liechtenstein. I gael 2 gol I Gymru ar y lefel yma. Dod mlaen nawr gyda llawer egni. Gobeithio gallai fe achosi problemau I amddiffyn Lithwania a cipio gol arall yn y gêm yma. Stenopavicius. Newid cyfeiriad. Croesiad yn dod fewn o safle dwfn. Stepanovicius methu cyrraedd diweddi. Mae'n hyd yn anodd amddiffyn ar y postyn cefn fyna. Stevens ddim yn cymeryd unrhyw sians a gosod y bel allan yn pico cornel. Brausgas. Gobeithiol, ydy hwnna'n dangos falle bod nhw'n dechrau mynd yn rhwystredig, colli ymynedd eisiau mynd am yr ergydion o bell. Ni heb gweld nhw lot yn goffod ymosod a Cymru pan mae Cymru yn siarp yn y cefn. Mae nhw weld falle
diffyg roi syniadau yn yr trydydd olaf na. Felly os gall Cymru cadw nhw yn cymeryd yr ergydion yn o bell, fi'n credu bydd nhw weddol hapus. Byddwn ni'n fwy, beth sy'n edrych yn fwy beryglus yw'r bel uniongyrchol yma pan mae Cymru wedi bod yn ymosod. Colwyl yn sefyll dros y bel. A Harris bron yn cael y bel nôl ato fe. Mae yna eilydd arall am ddod ymlaen i Lithwania. Jugas sydd am ddod ymlaen yn lle'r Rymeigus. Rymeigus di cael gêm, wel, cael hanner gêm i Sil. Rhyfedd bod wedi blino o chwarae i'r tîm cynta. Mi'n siŵr bod hwnna wedi bod yn her a profiad newydd iddo fe. Jugas yn goesau ffres. Rwydd i beach fyna. Mae eto angen bod e'n bod yn deffro, sicrhau bod e'n gallu sort o mas unrhyw beth sy'n dod trwyddo y syth iddo fe, a wedyn Cymru'n dechrau patrwm eto o'r cefn. Harris. At Savage. Jugas yr eilydd oedd yn ei ddilyn e. Y bas nôl at Beck. Savage at Colwyl. Eto Jugas yw'r coesau ffres yn y canol i Lithwania yn pwyso. Hwl allan at Stevens. Ffordd nôl at Eddie Beach. Eddie Beach mas. Arfer bol yn chwaraewr allanol. Hapus na bel wrth i drad. Wedyn wrth y cyffwrdd hwnna gyda'i wyneb. Stepanovicius. Yr hediad gan Davidaitis. Davidaitis yn ddeto'r hediad. Luke Harris. Rhyw cyffyrdod bach arno fe. Fyna nawr, jyst angen sefyll i fyny. Ddim angen rhoi unrhyw cic-rif fel hyn bant yn y trydydd olaf. A dde di wneud y gwaith caled i fod yn teg, dod nôl, a wedyn jyst angen sefyll i fyny. Ddim angen neidio mewn fel yna, a rhoi cic-rif i ffwrdd mewn lle weddol tryglus. Bydd tactegol fan hyn, falle? Yw wastraffu. 20 munud ar ôl ar y cloc. Bydd angen i Eddie Beach aros ar lawr am amser hir i allu rhedeg y cloc. Dal i Ben Glyn ma fe. Ben Hughes yw'r golwr ar y fainc. Nath ei gael ei gap cynta yn dechrau nos Wener ar Rodney Parade. Golwr o Abertawe. O'n i'n clywed pethau dda am beth i Ben Hughes wrthos yma. Hyfforddwr golgeidwad ni yn Llanelli wedi gweithio gyda fe fel chwaraewr ifanc yn Abertawe, a yn siarad yn uchel iawn amdano y potensial e. Felly os fydd ei angen, bydd siŵr bydd e'n camu mewn yn iawn. Os bosib bod yn gallu cael llai i wneud nag oedd gyda fe yn ebyn Liechtenstein. Gath e hanner cynta ar y lefel yma, bydde dim posib cael haws. Ond Beach yn iawn fel mae i weld fan hyn, felly gallai cadw i drad lan ar y fainc am nawr. Cic-rif. Wedi'r saib yna. Beach ar lawr. Luke Harris yw'r un yn y wal fe nath ildio y cic-rif. Stepanovicius sydd yn ei roi i fewn at gol. Oedd Beach yn wyliadwrus. Thomas. Cael ei arbed fyna. Twins codi'r bel yn uchel. Yna fi taro sawdl. Josh Thomas. Wrth fe trio rhedeg mlaen. Lithwania yn mynd yn hir i'r cwrt. Stevens ar peniad lawr at Beach. Safle dda gan Stevens yna, ac yn darllen y chwarae mor dda. Peniad dda nôl i Beach. Falle nawr yr ôl ysgellwyr just yn tactegol yn meddwl fel ti'n gweud bach yn fwy amddiffynol, sicrhau bod y llechen lan a'r triphwynt wedyn i Gymru.
A mae'r cychwyn nesaf nawr, y dan nesaf o'r gêm yn bwysig o ran jyst dim rhoi unrhyw cyfleoedd i Lithwania. Fel o'n i'n gweud yn hanner cyntaf, nath Denmark ddim cadw llechen lan yn ebyn Lithwania. 2-1 o ddim fyna. Felly o steithi ati. So nawr fel hyn, bydd gwahaniaeth goliau yn well gan Gymru. A mi fydd Cymru ar frig y grŵp ar ddiwedd y dydd. Wedyn ni, Cymru mynd allan i weriniaeth Czech am ei gêm nesaf nhw yn mis Hydref. Dyna'r unig gêm gystadleuol i Gymru dan un ar hugain yn y ffenest yna. Ie, fi credu yn amlwg gyda triffwynt yn y gêm hyn, a wedyn wedi gwared Denmark i ffwrdd. Heb golli yn mynd i fod dechreuad arbennig i'r grŵp. Bydd y tîm hyfforddi yn fwy na barod gyda'r canlyniad yna yn sicr. A ie, llechen lan yn y gêm yma yn holl bwysig nawr, fi'n meddwl. Nes i'n taro fi yn siarad gyda chwaraewyr neu Matty Jones, y rheolwr wythnos yma, ac yn ystod y ffenest diwethaf, yw bod na gwir hyder yn y garfan yma, bod nhw yn gallu cyrraedd prif dwrnament ar y lefel yma am y tro cyntaf. Ie, a'r pwynt na, mae'r tro cyntaf, mae hwnna'n rhywbeth bwysig yn y dria. Y ffaith bod dim tîm Cymru wedi wneud o'r blaen yn arddangos faint mor anodd mae ei wneud. A dangos beth yw'r doniau sydd yn y cyfle fan hyn, Josh Thomas. Golwr yn darllen hwnna'n dda, ddurfilas. Ond ie, yn dangos faint o hyder sydd gyda nhw a teimlad sydd gyda'r tîmau hyfforddi bod na cyfle iddyn nhw'n wneud e. A dangos y safonau sydd gyda ni nawr yng Nghymru gyda'r tîmau ieuenctid. Y tîm dan 17 wedi wneud e yn diweddar. Beck fewn ar croesiad, so Josh Thomas yno, gath y pen i'r bel. Mae'r chwibon yn mynd. Mae ddim cam sefyll. Ie, cam sefyll fyna, Josh Thomas tebyg yn y hanner gyntaf i Pat Jones yn hoffi mynd tu ôl ac yn digon parod i ymestyn y chwarae. Thomas sy'n eto oedd y rhediad yna gan King, y tacl dda yn diwedd i atal y chwarae. Tutishkinas. Lan at Kuchis. Hwl oedd yno i Gymru. Cyffyrddiad arbennig fyna i cymeryd y bel lawr dros i ysgwydd. Beck. Ymlaen. Colwil sy'n rhedeg. A tacl amserol gan Kershis. Ie, Colwil fas fe rhedeg i fewn i'r sianel na bach mwy hanner yma wrth nhw lledu'r chwarae allan i'r chwith. Yn amlwg os geith e mewn i'r safle na gyda'r doniau sydd gyda fe fydd e'n perygl enfawr i Lithwania. Hwl. Ffigio. Ma'n trwy canol mae'n mynd, mae King yn gwynebu gol. Mae Thomas i flaen, mae Thomas yn troi yn y cwrt. Thomas yn ergyd! A cael ei arbed gan Fyrfilas. Cyfle fyna gan Thomas. I weld, dechrau gweld. Yn cael ei ail chwarae, dwi ddim yn meddwl oedd e'n cam sefyll. Ond nath hwnna just agor lan fyna i King canol y ca, a nath e camu trwyddo. Nath e bron mynd ar y bel unan, ond yn cwmpo i Josh Thomas a y golgeidwad yn arbedion dda. Ni golwg ar Joel Cottrell yn twymo lan fyna. Baratoedd ymlaen. Wrth i Charlie Savage. Sio clir o lle i gael y cic gornel fewn. At y post i pella. Cael ei chodi gan yr amddiffynwr. Harris. Nôl at Beach. Pas bendigedig gan Beach fyna. Harris at Turns. Yn troi. Ac yn mynd nôl at Harris. Colwil yn troi yn y canol. Colwil, y lle iddo fe nawr. Llyn Zoca. Yes, yn defnyddio ysgwydd i
Wthio Colwyl mas i'r yslis, a mae Colwyl dal i fynd. Sim stopio Colwyl. A'r croesiad. Nigio ceg y gol, dim ond Finn Stevens oedd yn y canol. Nath e mor dda fan yna, ynddo fe. Nath e yn gyntaf lawr y canol a wedyn wrth i pethau i cael lawr o flaen e allan i'r chwith. A wedyn ffigio a creu'r gwagle am y croesiad ond yn anffodus Cymru neb yna i roi'r pêl yn y bwyd. A dyna ddiwedd gêm Rhywun Colwyl. Gêm dawel o ystyried yr argath mae wedi cael yn ddiweddar. 2 gol yn y Liechtenstein, 2 gol yn y Denmark a creu 2 yn erbyn yr Alban. Ond mae Cymru 2 gol ar y blaen yn mynd mewn i 10 munud ola yma a cyfle i Joel Cottrell greu argraff oddi ar y banc. Falle dim cael argraff o ran goliau heddi Colwyl, ond eto mae yn presenoldeb ar y ca i Gymru yn codi safonau pawb sydd o gwmpas. Stevens a Harris i gyfuno yn creu problemau i Lithwania ond cael ei gyrru nôl ma Cymru. Owen Beck a'r bas nôl. Poole. So fe gadw ymlaen at Stevens. Yr fanwr cynorthwyol ddim yn cytuno. A cherdyn melyn i Finn Stevens am gicio'r bêl. Eilydd arall am ddod ymlaen. I Lithwania mae Gazunas yn dod ymlaen. Mitsevicius. Newidiadau hwyr i Lithwania. Dyna ni cadarnhad Mitsevicius ymlaen yn lle Cwchis. Felly dim gol i Cwchis fel gath yn erbyn Denmark. Harris. Cottrell sy'n troi. Cymru yn pwyso am ei trydedd. Harris yn erbyn yr amddiffynwr. Cael ei lorio. Dovydaitis. Trio clirio Cymru'n ennill y meddiant yn ôl. Cottrell. Yr eilydd i Gymru. Cottrell ymlaen Beck. King. A Cottrell yn mynd amdani. Cottrell! Yr eilydd yn ymestyn mantes Cymru. Am dylanwad mae wedi cael yn hwyr yn y gêm yma. Sgorio gol wych. Wel am gol yw hwn. Pigo'r bêl lan. Tipyn allan. A wedyn y bêl allan o'i drad. A chrymanu i fewn i'r postyn pella. I ffwrdd o golgeidwad. Arbennig fyna gan Cottrell. A syth wrth iddo fe dod mlaen. Tipyn o le gyda fe i ergydion fyna. Ond o dal angen ergyd o'r safon ore. Dyna hi i'r gornel isa. Nath e just agor lan iddo fe fyna. A i fod yn teg, cymeryd y cyfle. A na beth sydd angen i wneud. Rhedeg yn y teulu, Joel Cottrell yn gefnder i David Cottrell, chwaraewr rhwngwladol, ac yn gefnder i Jordan Cottrell, chwaraewr y Bari. Ni'n gyfarwydd iawn yn clywed yr enw Cottrell yn sgorio goliau. Mae hyd yn braf hefyd pan mae eilyddion yn dod ymlaen ac yn neud argraff ni. O hyd yn edrych amdano hwnna fel hyfforddwyr, bod pobl yn cymeryd cyfle pan maen nhw'n cael e, a ni'n gweld hwnna'n syth fyna nawr gan Cottrell, cael y cyfle yn amlwg wedi paratoi yna'n ar y fainc, a syth yn dod arno, cael y cyfle ac yn wedyn yn barod i cymeryd y cyfle. Achos ddim hanner cyfle oedd hwnna, oedd e bell allan i gallu neud. Fi'n gwybod oedd ddim pwysau arno fe, ond nath e mor dda fyna, mor gyflym wrth dod arno. Savage yn uchel tuag at Thomas yn derbyn yn hawlio'r bêl. Harris dod nôl yn chwarae. Ymgyrch rydd
O ran gwersi fan hyn yn y fe I Cymru oedd I beidio eildio'r gol na I Lithwania. Oedd yn, nath nhw cael cyfleoedd dda. Ni'n gweld nawr mae'r gêm di mynd ar y diwedd fan hyn. Bethyn ni ddim yn gomor sioc I weld Cymru yn sgorio gol arall fan hyn ar y diwedd oherwydd mae siwgwms o gwagle ar y ca nawr. Ond jyst dangos pwysigrwydd o fod yn cadar yn y cefn pan mae Lithwania yn dechrau cael rai o'r ymosodiadau yn y hanner gyntaf yn wedig diwedd y hanner gyntaf yna. Savage sy'n sefyll dros y bil. 5 munud I fynd. Savage. Hwyl oedd yn ennill y peniad. Neli teg at gol. Savage yn ennill y bil yn ôl. Cyfle arall I groesi. Irfilas yn dosbarthu. Luke Harris. Rafi pethau lawr, hapus I gael y cerdyn melyn. Credu hwnna un cic rydd bant yn gormod gan Luke Harris yn y gêm yma. Fi'n credu oedd y dyfarnwr yn sicr yn mynd I roi hwnna. Cerdyn melyn, tro yna. Tipyn o abel ar y chwaraewr hefyd. Tyszkinas yw'r capten. Yr absenoldeb Zebrowskas sydd ddim yn oddi ar y ca. Savage. Tyszkinas hanner. Yn cael ei chodi'n uchel. Os ben hwyl. Zunas. Yn ôl â hi. Tyszkinas. Allan at Stepanovicius. Cyfnod prin o feddiant I Lithwania yn yr ail hanner. Nhw'n gyfod trio torri lawr am ddiffyn Cymru. Tyszkinas. Mynd am y croesiad, yn cwmpo'n bert yn y cwrt I Lithwania, ond methu cael yr ergyd, mae yna floc. Lithwania yn ennill y meddiant yn ôl, Gazunas. A'r symudiad yn dod I ben yn diwedd. Floc dda iawn gan rhywun fyna yn y cwrt Cosby. Ond dangos pwysigrwydd o Cymru yn chwarae ar y llechen lan yma. A braf gweld Charlie Crew yn dod mlaen i'r ca yn lle Charlie Savage. Y ddau Charlie yn cyfnewid lle ar y ca. Charlie Crew, creu cap cynta nos Wener. Tra mae gêm gyfeillgar a gêm gystadleuol cynta ar lefel yma. Fe oedd capten Cymru dan 17 wrth I nhw fod y cynta gyrraedd prif tournament I Gymru ar lefel yna. Yn edrych I fod yn rhan o'r tîm cynta dan 11 I gyrraedd prif tournament. Gwybod sut mae'n neud. Fe sy'n tra cael lawr y bel ar hyn o bryd. Lithwania yn llwyddo gael y bel mewn I cwrt. Ond hi, sodiad bach. Cersius yn y cwrt. Cersius a gydio dros y trawst. Hanner cyfle eto fyna I Lithwania. Jyst mynd ôl I Charlie Crew yn dod arno. Ti sôn yn byti y dilyniant na o'r tîm dan 17. A hwnna eto jyst yn dangos beth o ran safonau'r tîm ieuenctid Cymru fan hyn. Bod na, bydd e'n dod mewn i'r garfan na. Mae disgwyliadau wedyn bod nhw yn cyrraedd y prif tournament na. A felly mor dda I gweld bod y system yn gweithio yng Nghymru. A gobeithio gael hwnna ti cadw dilyn mlaen mewn i'r tîm cyntaf. Ia, Matty Jones yn siarad tipyn wrthnos yma am ti'r llwybr yna rhwng y tîm ieuenctid a'r tîm cynta. Mae hynna yn wir am Luke Harris a Rwbyn Colwyl. Rhai oedd yn siarad yn byti, a hefyd y rhai ifanc fel Charlie Crew, Joel Colwyl. A hefyd wedi ti sôn y byti chwaraewyr
Beach wedi bod ar y fainc, ti bod gyda ar y safon ucha sydd wedi fod Harris yn chwarae byn Man City. Ti bod dyna'r safon yn ni'n edrych ar nawr gyda'r le mae'r chwaraewyr yn dod i chwarae dros Gymru, a na beth sydd angen yn y tîm oedd ieuenctid i cael y llwybr na, cael y dilyniad o'r chwaraewyr yn trwyddo. Siap dda gan Gymru fyna, dim yn dryleu Lithwania i fynd, a wedyn yr camgymeriad yn dod a Cymru'n cael meddiant nôl. Goffech chi cym o'n un i'ch gadael chi, hwn i agosau at 90 munud ar y cloc. Sgorio nôl nos Wener bai Colwyn yn ebyn Aberystwyth yn uwch gyngre'r Cymru. Ymunwch gyda ni ar-lein am 20 munud i 8. Ni di Sul, gêm fawr, gêm agoriadol. Prif adran Janero, Merched Wrexham yn ebyn Abertawe. Yn byw ar S4C, hanner i 5 di Sul. A gallwch chi weld holl hwyl a sbri y penwythnos yn ar y rhaglen uchafbwyntio sgorio nos Lun. 4 munud sy'n cael ei chwnegu ar ddiwedd y gêm. Stepanovicius. Ydy Lithwania yn gallu cael rhywbeth allan y gêm a chwalu llechen lan Cymru. Stepanovicius yn gwneud hawdd i Stepanovicius yn camu fewn i'r cwrt ac yn curo Beach. Treni fyna ildio mor hwyr yn y gêm, yn ymwneud y gêm drosto, ond treni oedd y llechen lan na i Gymru a ildio mor hwyr yn treni. Nath y ffeil cael ei ware lletraws ar draws y ca, yn anffodus a Finn Stevens ddim i darllen, a wedyn y gwagliad cael ei creu a cael ei orffen yn y cwrt. Wel, mae hon yn ddiwedd siomedig i Gymru yn y gêm yma. Ond gyda buddugoliaeth sydd yn gyffyrddus yn y diwedd wrth edrych nôl mewn misoedd i ddod. 2 gôl i 1. O, safle sydd hi fel hyn. Yn edrych yn reit gyffyrddus ar yr rhestr canlyniadau. Lithwania ar y cyfle i tynnu'n arall nôl fan hyn, a wedyn ni gawn ni weld so bydd y munud ola chwarae. Stepanovicius ddim yn edrych yn rhy ffit yn fyna. Ond o'n i'n mynd i wneud am fydd yn cymryd y gic gornel, ond mae'n mynd i gadael i Davidaitis sy'n rhoi i fewn. A credwch chi be, mae Cersis wedi cael un arall. Mae Lithwania wedi cael 2 gôl yn y munudau ychwanegol. A mae yna 2 funud i fynd. Mae yna gyfle Lithwania. 2 pwynt fan hyn. Anhygol i feddwl. Sodliad oedd hi. Mae'n gorffen yn arbennig, ond amddiffyn llac fyna ar y postyn gyntaf. Angen bod y person sydd yn y parth na yn ymosod y bel oedd y mor isel. Ond mae hwn wedi newid yn llwyr nawr gyda 2 funud yma i fynd. Wel, mae 2 funud sydd wedi newid diwedd y gêm yn llwyr. Cymru'n falch i orffen y gêm yma cyn gyntaf a phosib. Joel Cottrell yn ennill y bel, oedd ei gôl yn ymddangos fel bod hi yn selio'r fuddugoliaeth. Ond falle taw gôl bwysig iawn i fi yn y diwedd, taw dyna yw'r gwahaniaeth. Mae'n edrych fel la mae'n mynd i troi allan, y gobaith nawr, a still munud i fynd fan hyn. Ond fi'n siŵr wnaeth Lithwania disgori'r bel mewn i'r cwrt cosbi mo gyntaf maen nhw gallu. Wel, ni'n siarad am ddiwedd dramatic nos Sul i tîm Cymru rygbi yn erbyn Fiji. Oedd hi'n nerfus ar y diwedd yn Riga neithwr tan gôl hwyr David Brooks, a nawr mae'r trydydd noson yn ôl. Cymru a'i cefnogwyr yn rhoi bysedd. Ond ni gyd yn ymlacio fan hyn 2 funud yn ôl, neu 5 munud yn ôl. Yn meddwl bod hwn yn mynd i fod yn llwybr rhwydd tuag at yr diwedd y gêm. Mae'r eiliadau yn diflannu nawr. Fi'n siŵr bydd chydig mwy na 4 munud gael ei chwarae o achos y goliau yna.
2 gol wedi cael ei sgorio yn y munudau ychwanegol. Angen bel hir a Lithwania. A pob eiliad yn eiliad bonus ar hyn o bryd iddyn nhw. Mae dros 4 munud i gael ei chwarae. Pwynt oedi. A fydd Cymru'n hapus i yrru unrhyw bel maen nhw'n i derbyn lan y ca. Tafliad i Gymru. Fi'n credu nawr, gobeithio bod ni'n edrych bod hwn dros nawr. Sy'n wedi gyda tafliad. Dabrof yn edrych ar ei oriawr yn fyna. Mae yna 5 munud wedi mynd, a dyna ni buddigoliaeth i Gymru. Oedd hi'n edrych fe bod iawn bod yn buddigoliaeth hawdd. Ond yn y diwedd ar ôl goliau hwyr i Lithwania trwy Stefanovicius a Kershys. Buddigoliaeth reit agos. Dylan, be nes ti o'r gêm yna? Wel, allwn ni beth gweud bod Lithwania ddim yn heiddi gol, wnaethon nhw creu cyfleon, ond unwaith i Cymru fynd 3 lan, o'n i'n meddwl, wel, mae hwn yn cyffwrddus nawr, wnaethon nhw gweld ei allan a fel lawdd yn edrych, o'n i gyd yn amlacio fan hyn. A mae jyst yn dangos, mae 1 gol, yn gallu rhoi bach o hwb i tîm, mae wedyn cethon nhw'r ail gyda cwpl o munudau i fynd, dath e bach yn nerfus ar y diwedd, ond ti'n bod, budigoliaeth oedd y peth bwysig heddi, maen nhw wedi gwneud hynna, maen nhw wedi sgorio 3 gol, jyst bach yn siomedig i ildio y 2 mor hwyr yn y gêm, ond bydd Matty Jones a'r tîm y fforddi yn fwy na parod gyda'r trip pwynt a digon o pethau i weithio arno wrth i'r chwaraewyr ifanc Cymru ma datblygu yn symud ymlaen. Ie, trip pwynt yna yn golygu bod Cymru'n camu i frig y grŵp gyda Denmark ar 4 pwynt yn mynd mewn i'r ffenest nesaf yn erbyn Gweriniaeth Czech. Dylan, diolch am dy gwmni di pnawn yma. Ymunwch gyda ni adre ar gyfer y gêm yna yn erbyn Gweriniaeth Czech ym mis Hydref. Diolch i chi am wrando. Yn gorffen yn Lithwania. Yn Lithwania 2, Cymru 3. Il est là, je vais vous saluer,